So I wanted to show some of these photos, first of all to show the diversity of salmon ecosystems in the Pacific Rim. この写真を見せたかったのは、一つ、鮭の生物多様性を見せるため。One of the things you can see here is very complex river system, very complex ecosystem. この川は、とてもですね、いろんなThis is from Bristol Bay in Alaska, which is the center of sockeye abundance in the world. この川は、紅鮭のための紅鮭が一番多いところなんです。So one of the things that scientists tell us is that the more complex a river system, generally the more productive, the more abundant the fish are. 研究に対して、こういうような川は、普通の直線よりこういうような複雑に自然なものは、鮭はもっとうまく産卵することができそうです。鮭の生産に対して、とても大事なんです。So the third point I want to make is that salmon ecosystems and salmon conservation is actually like human conservation. This is for human benefit. The more we protect these ecosystems, the more productive they are. So they benefit human systems. 鮭を守ることは人間を守ることみたいです。私たちはもっと鮭のことを守っていけば、人間も守られている。So there are 7 species of Pacific salmon. 太平洋に生きている鮭は7種類があります。Chum salmon, 白鮭、pink salmon, カラフトマス、Chinook or king salmon, キング、coho salmon, 銀鮭、sockeye, 紅鮭、cherry salmon, サクラマス、steelhead, スティールヘッド、and many other species in the salmon family. そして、サモンの中の家族で他の魚の種類がたくさんあります。And of course, the best one of them all is ito. そしてその一番いいのは、サルシトブラのイトウです。So again, this is a map of Pacific salmon, and I think you can see that one of the great things about salmon is they connect all the people and the nations of the Pacific Rim. ここは、また、鮭が、これに生きているので、この鮭がいろんな国をつなげています。So we have Japan, Russia, Alaska, Canada, and where I live in Oregon, all connected through this species, through these fish. 日本、カナダ、ロシア、アメリカも、この
の魚の種類で全部つながっています。So these are just, again, the photos of the fish. You probably know this one. This is chum salmon. You have this in Hokkaido, I think. これは、白崎の写真。We have pink salmon. カラフトマスです。King salmon. キング。This is koho. これは銀鮭です。Sakai salmon. 紅鮭。This is cherry salmon from Russia. ロシアからの桜マス。This is a rainbow trout or steelhead. そしてこれはスティールヘッドです。These are some photos of other type of salmon called. This is Dolly Varden or Shorokoma. これは違う種類の鮭なんですけれど、これはオショロコマと呼ばれています。This is a Amur grayling. これはアモールのグレーリング。So you can see a lot of biodiversity in the salmon family. そして生物多様性、鮭の家族の中で生物多様性は広いです。So, you know, salmon are beautiful, but they're also very important for the ecosystem. There are keystone species. 鮭はもちろん綺麗なんですけれど、それだけじゃなくて、鮭をキーストーン種として大切です。Researchers tell us that more than 190 other species depend on Pacific salmon. 研究に対して約90種類の動物は太平洋に住んでいる、太平洋に生きている鮭に頼っています。So, for example, 例えば、of course, brown bear. イグモ。Maybe you've seen these today. Stellar sea eagle. オオワシ。Even herbivores rely on Pacific salmon. 草食動物でも鮭に頼っています。And why is that? Well, because salmon bring nutrients from the ocean to the forest and help grow the plants that the deer and other animals rely on. 鮭は栄養分を海から彼らと一緒に持っていて、そして周りの植物も動物全部